Бу Найахы уонна Дүпсэ иккардынааҥы суол бу диэки уоллаттан Хамыши участок диэх наада. Бу Найахылар оҥотторбут суоллара Найахы главата биһиги табалаахтар күтүөппүт Сивцев Петя диэн эдэр уол. Онон ханнык баҕар глава бэйэтин дойдутугар, бэйэтин дойдутун дьонугар анаан буолуу оҥотторуон ситиэн сөп эбит диэн бу буолга көстөр. Баарымса дэһэттэҕэ тахсыбытым дьиэбиттэн куоракка дьоммун аҕаллым. Дүпсэ уонна Найахы икки аттыгар утары кэлэн көрүстүлэр массыынанан онно биэрэн бараммын бу төттөрүтүнэн эрэбин. Икки чаас буолла. Бүтэй паром алта чаастаах эбит, түөрт чаас баар. Онон успетыахпын наада, түөрт чаанан өрүскэ тиийиэхпин наада. Буолбун хайҕааппын кытта сразу күрүөм тэстэн хаалла. Чебулаччы. Короче, домкратым кэлэн көтөҕүбүнэ дьонтон домкрат уларыстым бу тиэммин. Дьэ доҕоттор бу Улуу Күлүмнүүр төрөөбүт дойдута Дүпсүн сирэ-уота буолар. Нэһилиэгэ бу Найахыттан Дүпсүҥҥэ диэри уол үчүгэй. Көлүөбүн тэйэммин бу Дүпсүн олохтоохторуттан киирэммин домкрат уларсаммын уларыттан бараммын алгыы айаҥҥа туруннум. Үс чаас буолла, көлүөбүн кытта чаас курдук буоллум, тоҕо диэтэр домкрат көрдүү барартым уонна илин көлүөбүн, кэлин көлүөбүн иннигэр кэттим уонна запаскабын кэннигэр кэттим. Ол иһин ити оннук переброскалыырга угаатым, кыратык ньаҕайданным. Оннук доҕоттор. Аны киһи мантан тах көрүүтүн тэйэн баран гаастыаны куттанар диэбит курдук. Онтон баран гаастаабатахха успейдаабат куттала баар уонна таһырдьа хонон хаалар куттал баар. Ынахтар, сылгылар Короче, маннык суол примерно тобой үчүгэй улахама кумахтар бааллар. Ванныбын аала сылдьабын, кэлин бампербын кырдьыттым уонна биир подкрыльникпын баран иэммин сүтэрбитим, онтугайбын төннөн иэммин булан угуннум. Вот такая система. Дүпсүнтэн Кэптэнигэ диэри биир чаанан кэллим. Манна дьигэ кумах вообще буксуйан хаала курдук. Икки чаас хаалла паром барара. Запас көлүйэҕин көтөммөккө баран айанныыр үрдээх морально ыарахан, ойдар көлүйэн тэстэр түгэнигэр шансыҥ суох буолан хаалар. Ол иһин киһи мээнэ гаастыан куттанар, сэрэнэр, долгуйар, санаарҕыыр уонна онтон дьэ маннык түгэннэргэ, үөһэ күүстэргэ киһи көрдөһөр, ааттаһар. Основной трасса таҕыстым. Время Петангар. До парома еще остается полтора часа до отъезда парома. Бу мантан расчетное время 1 час курдук буолар, 65 километр паромҥа диэри. Ну, ровно успейдаатыҥ эрэ батан бараҕын диэн буотах. Баҕар паромҥа баппакка хаалыаххын сөп, ол иһин желательно эрдэ тиийэн уочаратыахха наада, киириэххэ наада. Бу вроде как еще и курдук, ол эрэн улахан таастар, одиночный таастар бааллар буолтутугар, ону кыайан тураан биэрбэккэ массынаҥ аннын хаайтараҕын, эбэтэр туораан биэрэн иһиҥҥин үспэйдээн туораабакка көлүөҕүнэн хаайтарар кэтэҕэ диэбит курдук. Ол таастырылан биэрэллэрэ буоллар үчүгэй үчүгэй суол буолуо эбит Бороҕон суола. Бириэмэ 5.21 буолла. Ол биэрэк көөннө, биэрэк. Билигин аны элбэх киһи баар буолуоҕа тутулуктаах. Время 5:26 ааста, паром турар, массыыналар тураллар, пока кэллэрэ иликтэр. Батарын эбит диэн эрэниэххэйиҥ. Күнү доҕоттоор күлүмүччү паромҥа баттым, онно айаннаары сынньана сыттым. Болҕомтоҕо диэн бай буоларым.